Hallo ti e benvegni tiel Minisguard. Quest'jamna è stada il segn dad ina occurrenza che al Grischun cun pulit bia prominenza. Tgei han Emmanuel Macron, Bill Gates, Volodymyr Zelensky e Fabio Caduff da far in cun l'auter? Els ein tuts stai quest'jamna quella occurrenza. Sas neua? Exact. A Tavau el WEF. Forsa has ti schon viu da quels maletgs. Ina massa polizoia, schuldada, soivs de fier, propi grondas mesiras de segirtad per las importantas persunas ch'en stadas quest'jamna a Tavau al Forum mundial d'economia. Mo sper tut quei brimbori sto el mintga di ir vinavon pels indigens. Perquei vein nus fatg ina viseta tier la sisavla classa da Tavau. Sil viadi en scola passan ina ni l'auter buc mo turists, mabain forsa era ina gada in post dall'armada cun barricadas che nus astgain denton buc filmar. Helicopters che sgolan sur ils chaus o ei è nuot special per quellas scolaras dalla sisavla classa da Tavau. Entir mund ei staus quels dis a Tavau. Ma san las scolaras ed ils scolars tgei che schabegia insumma al Forum mundial d'economia? Ja, ich glaube, es wird entschieden, dass man so also einfach irgendwelche Probleme auf der Welt lösen oder so. Auch Weltfrieden, also so ein bisschen um Frieden, gegen vielleicht, dass nicht so viel Krieg ist und so. So genau weiß ich es gar nicht, aber wahrscheinlich irgend so etwas politisch so. Umwelt, Länder, Frieden, Geld, ja. Ja, es sind halt so Beziehungen zwischen den Ländern und den Regierungschefs. Ja, der Zelensky. Ich glaube, Präsident von Frankreich. Ja, halt so wichtige Leute. Ei vegn en mintga cas tschintschau bia, scurlau bia mauns, fatg referats, fatg vivas, aperos, el WEF ed denton aunc bia dapli. WEF stat per World Economic Forum, peia il Forum mundial dell'economia. Mo tgei ei quei ominus WEF insomma? El WEF ei in event da Tavau nua che renomadas ed impurtontas persunas dalla politica, economia, scienzia e societad s'entaupan e discuoran sur las grondas sfidas da nies mund. El WEF vegn gia organisaus dapi varga tschunconta onns. Igl econom Klaus Schwab ha giu fundau el WEF culla finamira da crear in liug, nua che vegn discutau sur dils problems e sfidas che pertuccan nus tuts, sco per exempel uiaras, paupradad, economia ni tecnologia. Tenor il WEF ei lur finamira da megliurar il mund. Il WEF ei in'impurtonta plattafuorma per la discussiun politica ed economica. Varga 3000 persunas da 120 naziuns han priu part uonn al WEF ed ina massa schefs e scheffas da stadis. Peia ina massa persunas cun influenza e pussonza. Al WEF sas ti in tec metter avon sc'ina meisa radunda, nua che tut quellas persunas sesen ensemen, discuteschan ed anflan forsa era ina ni l'autra schligiaziun. Els temas principals dad uonn ein stai la midada dil clima e l'intelligenza artificiala. Uonn ein denter auter il president dall'Ucraina, Volodymyr Zelensky, ni era il primminister dalla China, Li Qiang separticipai. E nos politichers dal Grischun e dalla Svizra han neziau la schanza per tematisar els interess dalla Svizra e da sebrattar cun manaders e manadras dad autras tiaras. Allas discussiuns principalas del WEF astgan mo quels prender part ch'ein commembers e pagan ina massa. Ni quellas persunas che vegnan envidadas. Quella exclusivitad vegn adina puspei criticada. E in punct de critica ein ils aults cuosts de segirtad del militar e della polizia che vegnan pagai dalla publicitad. Dapi intgin temps ei il WEF sesaviarts e porscha differentas discussiuns publicas che tematiseschan per exempel la giustia sociala ni era la persistenza. Il WEF ei denton buc mo igl event, mobein era il num dalla fundaziun che organisescha igl event a Tavau. La sedia principala dil WEF ei a Genevra. La fundaziun ei in'organisaziun internazionala cun otg conluvrers a biros ell'USA, China, Giapun ni era ell'India. Al WEF ves'ins pia bia persunas dalla politica, meinafatschentas cun lur vestgius e cravattas, mo per che sch'in event funcziuneschi, drovi aunc bia auter glieud. Ei sto vegnir cuschinau, surviu, transportau ni sgulau. Els affons dalla sisavla classa da Tavau san en mintga cas exact tge che fuss lur job al WEF. Ja, ich würde gerne als Pilot arbeiten, Davos überwachen. Im Service auch. Ja, schon im Hotel. Als Pilot wäre cool. Pilot oder so. Hotel vielleicht, ja. Polizei oder Service. Also als Pilot wahrscheinlich. Militär, weil Militär so bewachen und so. E tge ch'ins vesess savens el WEF ein giurnalistas e giurnalists propi digl mund. E mia collega tier RTR Fabia Caduff ei schon stada pliras gadas el WEF a Tavau. Mo tgi è ina giurnalista sco ella propi da far el WEF? Nus per RTR rapportain adüna dal WEF, schi co chi'd es ün important evenimaint eir pel Grischun, chi pertuocha eir la populaziun da Tavo e nu lain natüralmaing savair che voul que dir per la populaziun da Tavo. Hani üna üna pruna glieud, inua mettni quella, sco vani intuorn cun quella. Però nu interessa natüralmaing eir Che capita aint il center da congress? Che vegn lura propi discurrì quia al WEF? E lura eschan adüna eir in tschercha natüralmaing da persunas grischunas chi lavuran al WEF. I sun üna pruna persunas chi sun eir involvadas e da quellas laina lura savair sco cha ellas passaintan il temp al WEF. Al WEF datti gie massa persunas renomadas ed uschè grondas controllas da segirtad. Tge munta quei propi? Ma quai voul dir cha tuot l'areal intuorn al center da congress, inua cha'l WEF ha propi lö, inua chi vegnan insembel per discuorrer, là es tuot plain mürs da sgürezza e quels vegnan protets dad üna pruna pulizia e da militar e schi's voul ir aint aint l'aia, lura as sto passar a controllas uschè sco cha cugnuoschais forsa, sche giais in vacanzas e stais svolir cul aviun e stais ir tras las controllas da sgürezza. E quel chosa chi'd es fich important al WEF, quai es quist quia al betg. Sainza quist betg quia nu rivais ninglur. E id es eir tuot lustig, perche cha ingün nu guarda più aint ils ögls, dimpersè tuots guardan adüna be chi es quella persuna sül betg. Ti Fabia eis gia schon stada pliras gadas al Forum mundial d'economia. Che datti segir ina massa bunas historias ed anecdotas. Ma forsa il pü curius es adüna chi's inscuntra uschè blera glieud prominenta. I's chamina per las vias intuorn aint il center da congress e i nu s'ha gnanca temp avuonda da vair a tuot intuorn chi chi'd es tuot l'aia. E avant cha n'he per exaimpel registrau uossa quist'intervista, d'eira aint la mascra, là nu chi's vegn schmincà e fat pront per gnir davant la televisiun, avant sco eu aint la mascra d'eira Bill Gates, quel chi ha manà in se als computers per minchüna chasa. Grazie fetg Fabia per las informaziuns ed ulteriuras impressiuns dalla Fabia e sia collega Prisca da quest'jamna anflas ti sin nossa pagina d'internet rtr.ch. A Tavau ei pia stau quest'jamna ina gronda trugia, ha naturalmein tot stau un pau auter che duront ina normala jamna. Al medem vala per las lecziuns dalla scola dalla sisavla classa. Els ein denter auter scappai dal giujuri ed i cun skis intgins dis. Mo i cun skis ei buc stau il sulet spezial quest'jamna pels affons. Das Coolste eigentlich, dass alle Läden neu aussehen. Dass wir auf die Piste können und keine Schuhe haben. Dass ich mit dem Zug fahren kann zur Schule und ja. Und dass so berühmte Leute raufkommen und es ist auch recht spannend mit dem, dass sie so Gebäude aufbauen mit dem Licht und so, ja. Man könnte halt Geld verdienen am meisten. Es ist mal etwas los und wir können 3 Tage auf die Ski. Dass wir keine Schule haben. Also das Coole ist, wir dürfen auf die Piste, aber wir haben einfach keine Turnen. Das ist ein bisschen das Blöde. Ja, dass wir die Turnhalle nicht mehr brauchen können. Ja, man kann sich irgendwie nicht frei bewegen. Was noch nicht so cool ist, halt mit dem Bus und dass wir jetzt mit dem Zug müssen in die Schule kommen. Ja, der Verkehr und so. Und wir müssen unsere Wohnung vermieten. Das ist ein bisschen, finde ich nicht so cool. Aber ja, der Verkehr ist einfach nervig. Oz han las prominentas ed els prominents en mintga cas bandunau Tavau e gliendisdis dis entscheiva in'jamna tot normala puspei pels affons. Quei fossi è schon stau dal Minisguard dad oz. Tschüss, fai bien e tochen gleiti.